短视频平台 TikTok 昨晚第一次在首都举办我国第一届 TikTok 颁奖典礼，而在斋戒月，凭着做料理一炮而红的本地马来美食网红凯鲁阿敏，打败另外五名对手，夺得了年度创作者奖项。Saya bermula dengan buat video masak ke atas lantai berbongkok. Sampai sekarang Alhamdulillah kita dah berdiri kat sini. Dan kita ada dua kilang samanyek di Kota Baharu, Kelantan. So ini hadiah bukan untuk saya seorang, untuk tim saya, untuk keluarga saya dan untuk seluruh generasi content creator di Malaysia ni.现年31岁的凯鲁阿敏获得超过130万票，拿下当晚最具威望的奖项。这名年轻企业家在发表得奖感言时，提醒年轻内容创作者要先完成学业，毕业后才能成为优质的内容创作者。他也强调，当一名内容创作者不该只是追求风靡网络，还要具备礼貌以及解决问题的能力。